hok eklem pena potsi piniani rada tum a hok eklem pu kachini pena joksi ongdung atum nang chetu nang cherat dun la pen non da ile to make hai sar jai ka thara bhansi non mp kilik abaha pan parliament long che toidun po lake BJP tum sor article 2000 po karbar ali ni tum ke akai sar jai ka thar ke ile to India constitution ki theng chenga hot ke 395 articles lo la pen non present ke do ke akenang so ko ka tepot 470 article do ang deng pi laso ang deng pi ateng pen itu makar in nai 244A paroni ra pli rapli A la ke autonomous state ile tum karbiang long la pen NC Hills abaha phan non adihu pe hangdun vek po ke hailo te la pen bandawan vek po la ke elitum APHLC pen kemang ponlo la pen rada kari la sin non bang ke elitum la rada tum bang sin non election abra jakong nang pidunang po akai sarjai ka thar bam vote ki pen ke no jang amre tum man bang ke la BJP tum ka reject na po la halo la se omor sing ki so man bang ke la bang ke ratum si chingi lo de ni ka che ke ave pilo lage chukidar block enge ani si hata article 244 tu pai lo la se 275 point column hai la se la bang la lang le ka ke bang chok se chok la se 'Long live!